Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour Vandredi le 6 Me. Pour konmanse, annou vwar bann gran tit. Dan nouvel tanto, tou bann akize dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar ki ti pe ganny detenir in ganny large lo kosyon. Sa, an atandan desizyon Lasanble Nasyonal lo lamannman dan Lalwa Blansisaz Larzan ek kont finansman terorizm. Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen rekonpans bann ganyan konpetisyon resours imen pour son edisyon 2019-2020. Bann peser Glacis aprezan kapab vann zot pwason dan en meyer kondisyon, la ki zot in ganny en nouvo bazar dan sa distrik. Sa i atraver en proze Lotorite Lapes Sesel, SFA. Touzour dan nouvel, Sesel i bezwen fer sir ki i annan sistenm e prosedir an plas ki diriz lafason sistenm finansyel dan sekter offshore i marse e delivre. Sa i deklarasyon Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel ki ti fer dan en sesyon konsiltasyon organize par Transparency Initiative Seychelles. Nou al lo bann detay aprezan. Tou bann akize dan ka disparisyon 50 milyon dolar ki ti pe ganny detenir in ganny large lo kosyon. Zot pou bezwen selman remet zot paspor avek lakour e pa kit pei. Me par kont, serten parmi zot ki enplike dan ka posesyon zarm ilegal ek aminisyon, zot pe kontinyen reste lo rimann. Sarah René, ki ti pe lit kont sa kondisyon kosyon finansyel ki ti'n enpoze lo li, ki ti konsider pa rezonnab, in finalman kapab al kot li ozordi apre plis ki 5 mwan ki ti an detansyon. I ti'n ganny demande pour peye 2 milyon dolar e en garanti 1 milyon dolar ki de dimoun ti pou bezwen sinyen sakenn. I pa'n bezwen pey sa larzan akoz sa kondisyon in tonbe swivan mosyon ki Komisyon Anti-Koripsyon in anmennen bomaten. Madanm René i enn dan set akize dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar ki UAE ti donn Sesel an 2002. Trwa akize, le ka Nair, Maurice Lousteau-Lalanne ek Farin Rajan, ti'n deza ganny large lo kosyon. Me bann ki ti ankor an detansyon, Mukesh e Laura Valabhji, Leslie Benoîton, ki Komisyon in tir tou sarz kont li, e Madanm René li menm, ACCS ti demann lakour pour larg zot lo de kondisyon selman, ki zot remet zot paspor avek lakour e ki zot pa kit pei. Par kont, Mukesh, Laura e Leslie, menm si zot in ganny large lo kosyon dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar, zot pe bezwen reste an detansyon lapolis akoz zot akize dan sa lot ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon. Sa bann desizyon in ganny pran swivan mosyon ki Komisyon Anti-Koripsyon, ACCS, ti anmennen bomaten, konmkwa i annan nesesite pour fer lamannman dan sarz kont sa bann akize, me pour fer sa pou bezwen amann Lalwa Anti-Koripsyon e Lalwa kont Blansisaz Larzan e kont Finansman Terorizm. Dan son mosyon, Komisyon pe propoz tir serten sarz kont bann akize, ganny en lagreman avek enn oubyen plizyer bann akize pour zot vin temwen prosekisyon, refer ka Leslie Benoîton kot biro Attorney Zeneral pour konsider met son de ka ansanm, tir bann sarz alegasyon lofans ki anba Lalwa 2020 kont blansisaz larzan e kont finansman terorizm e met zot anba bann lofans anba Lalwa kont blansisaz larzan ki ti vin an fors an 1996 e 2006, e sanz serten sarz pour vin konman sarz alegasyon pour fer konplo pour komet lofans anba Lalwa 1996 e 2006 e anba Kod Penal. Avoka ACCS in osi dir ki konmela prosekisyon anba Lalwa kont blansisaz larzan i riske enplik biro Attorney Zeneral, me bann lamannman ki pe al devan Lasanble, si zot ganny aprouve, Komisyon pou nepli bezwen enplik Attorney Zeneral dan prosekisyon. I ekspekte ki sa bann lamannman i a fini pas devan Lasanble e vot lo la avan le 20 Me. Touzour bomaten, Laura Valabhji, ki ti pe reprezant son lekor, siporte par avoka France Bonté, ti demande ki tou le 22 sarz kont zot i ganny tire, vi ki pouvwar Komisyon pour fer prosekisyon anba serten lalwa i limite. Lakour pa ti aksepte largiman ki bann sarz kot komisyon i annan pouvwar prosekisyon i limite, i devret ganny tire toudswit. Sef Ziz Ronnie Govinden ti dir ki prenan kont gravite sa bann lofans e dan lentere manm piblik e lazistis, pou espere si sa bann lamannman i pase ki ava permet ACCS pour anmenn son bann sarz ki in amande. E konsernan mosyon ACCS, avoka trwa sa bann akize, Basil Hoareau, i donn son pozisyon lo sa desizyon. Depi komansman, letan sa bann dimoun ti ganny sarze, mon ti raise sa, the very same points ki ozordi ACCS pe pran kont. Mon ti raise sa issue pour dir, eski sa bann dimoun i kapab ganny sarze under the AML FCT Act? Akoz vi ki lofans ti'n ariv, dapre ACCS, an 2002. E mon ti pe dir, mon largiman se ki si ti annan en sarz, zot ti devret ganny sarze anba the 1996 Act, ki malgre ki in ganny repealed, lefe ki en lofans in ganny komet anba la, then ou still kapab ganny sarze. E mon ti raise sa pwen. Me ACCS ti obzekte sa pwen ki mon ti raise. E apre mon ti raise osi en pwen, misjoinder of accused persons. Mon ti pe dir pour dir, sa bann lakize, prenan kont bann lofans ki zot in ganny sarze avek, zot pa ti kapab ganny join dan en sel charge. E pour dir laverite, ACCS ti pran kont sa pwen. Zot ti dir zot pou konsidere. Me lefe i reste se ki in pran zot over 5 mwan pour zot war, premyerman, sa pwen ki mon ti raise an relasyon avek retrospective effect of the 2020 Act, pour dir they should have been charged, the accused persons, that is, should have been charged anba the 1996 Act. La ozordi zot in realiz sa, e zot pe osi, mon krwar, zot in dir pour dir zot pou kas bann sarz. E pou annan bann lakize ki pa pou ganny sarze ansanm. E swivan demann avoka Frank Marie, 82 an, akize dan ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon ki lo kosyon e pe deza raport kordgard, ziz in aksepte ki pa pou bezwen vin ankour tou le 14 zour, me i a vini letan zizman i konmanse dan sa ka an Desanm. Tou lezot akize dan sa de ka pou repas ankour le 20 Me. E ozordi, nou annan piblikasyon Gazette Ofisyel Ekstraordiner kot prozedlwa pour amann lalwa anti-koripsyon 2016 in pibliye. Lo son kote, dan en deklarasyon, Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon, Me De Silva, in dir ki ACCS i konsyan ki son devwar piblik pour kontinyelman revwar levidans e bann sarz e ki i bezwen konsider drwa konstitisyonnel e laliberte en dimoun ki pe ganny akize. I kontinyen an dizan ki malgre sa, dan sa en ka eksepsyonnel ki pe vin pli gro konpare avek ler ti konmanse, ACCS pou kontinyen fer lanket lo sa bann ki pe ganny akize e osi asire ki okenn aktivite kriminel ki baze lo levidans, zot pou fer lanket ladan, anmenn sa ka devan lakour pour ki bann ki koupab i fer fas avek lazistis. Madanm De Silva in dir ki napa personn ki par lao lalwa e ki ACCS pou servi tou son pouvwar pour asire ki i annan lazistis e ki dimoun ki i vwar ki sa prosedir pour ganny lazistis pe ganny fer, e osi ki dimoun pa benefisye atraver bann aktivite kriminel. Nou al lo en lot size aprezan. Lapolis in aret en dezyenm sispe dan ka lanmor Shirley Ernesta, sa fiy 21 an sorti Mont Plaisir, Anse Royale, ki son lekor ti ganny dekouver dan leo Bougainville, Merkredi ta bomaten. Sa i en fiy 18 an ki reste Anse Royale, ki'n ganny anmenn devan Lakour Siprenm ozordi bomaten e in ganny rimann ziska le 18 Me. Sa dezyenm sispe ti ganny arete yer swar e i pou aprezan pas ankour ansanm avek sa zonm 45 an, premye sispe dan sa ki li i deza lo rimann. Lapolis pe antretan kontinyen avek lanket dan sa ka mert. Lotorite Laviasyon Sivil Sesel e lotel Raffles Sesel i ganyan an zeneral konpetisyon resours imen pour edisyon 2019-2020. Le de lorganizasyon ti ganny prezante avek zot pri, sa i en shield e sertifika, pandan en seremoni ki ti fer bomaten kot lezot ganyan diferan kategori in osi ganny rekonpanse. An tou, in annan wit lorganizasyon travay ki ti partisip dan konpetisyon resours imen ki Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen ti'n organize. Sa i bann lorganizasyon sorti dan sekter prive e piblik, sa i Labank Absa Seychelles, Lotel Kempinski, SACOS, Lotel Raffles Seychelles, Minister Ledikasyon, Fon Pansyon Sesel, Konsey Nasyonal pour Dimoun Aze e Lotorite Avyasyon Sivil Sesel. Sa konpetisyon ti ganny lanse an 2019 e nou ti pran li pandan 2 an pour nou evalye bann landrwa travay. Nou ti fer kriter, nou pe get lo bann best practices ki nou annan dan bann landrwa travay e ki mannyer sa kapab ede osi pour ed sa lorganizasyon ek bann lezot ki petet dan lefitir a pran par ladan pour war ki mannyer zot pou improve HR dan zot landrwa travay. Nou pe koz in terms of staff development, the recruitment, et cetera ki nou annan. E lo kote partisipasyon, eski zot satisfe avek lakantite lorganizasyon ki'n partisipe? Pour nou ti a kontan annan plis lorganizasyon, me nou konnen sitiasyon pandemik ki'n arive osi in en pti pe difisil, me sa bann ki partisipe nou satisfe. Lotorite Avyasyon Sivil Sesel in gran ganyan pour sekter piblik ki apre bann evalyasyon ki'n ganny fer, in ganny li 78 pwen. I fer trwazyenm fwa ki SCAA i partisip dan sa konpetisyon e i dezyenm fwa ki i ranport sa pri. In osi ganny pri pour kategori ekselans pour zestyon performans. Nou fer osi annan bokou policies, akoz policies, this is the way ki lorganizasyon i mars pli byen. E nou fer sir ki tou kou nou pe engage nou bann staff, nou pe ensure ki si annan okenn lapse, nou pe rode kote ki annan issues to make it better for the organization. Nou ganny individual award winner for performance management. Petet sa i enn ki petet ki nou annan en bon sistenm an plas ki fer nou gannyen. E lo kote, bon, recruitment osi, lo kote retention of staff osi, nou try our best, lo kote welfare of staff, tousala i bann keksoz. Apre, lo kote occupational health and safety osi, SCAA i for ladan osi. Pour sekter prive, se lotel Raffles Seychelles ki'n sorti meyer dan sa group avek 80 pwen. Pour nou, i reprezant en gran lakonplisman. So, it shows that the hard work ki nou pe fer in maintaining nou bann travayer, the welfare nou bann staff, i ganny rekonnet. Nou met bokou lanfaz lo training, lo welfare li menm, lo benefis. So, mon panse i en pti pe dan tou. I nou premye fwa ki nou'n partisipe, e pour nou premye fwa nou'n ganny sa award, so nou vreman kontan e nou vreman apresye, so definitely nou pou partisip ankor next time. Pandan sa seremoni, lezot ganyan diferan kategori ti osi ganny prezante avek en shield e sertifika. Sa bann lorganizasyon ti osi ganny prezante avek rapor evalyasyon ki bann manm ziri in fer, ki ladan i osi enkli rekomandasyon ki zot kapab swiv pour amelyor zot bann pratik pour byennet zot bann travayer. Bann zabitan Glacis pou aprezan benefisye avek en nouvo bazar. Ozordi, Minis dezinyen, ki osi Minis responsab pour Lapes, Jean-François Ferrari, ek Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Vincent de Guert, in ofisyelman ouver sa bazar. Sa bazar va permet bann peser Glacis vann zot pwason dan en pli bon kondisyon, vi ki avan zot ti pe vann zot pwason obor semen. Sete Minis responsab pour Lapes, Jean-François Ferrari, e Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Vincent de Guert, ki ti devwal plak pour nouvo bazar Glacis. Sa ti pandan en pti seremoni bomaten. Minis pour Lapes Komor, Houmed Msaidié, e Anbasader Franse Dominique Mas ti osi prezan kot sa seremoni. Minis Ferrari in remersye Linyon Eropeen pour led ki i pe kontinyelman donn Sesel pour devlopman bann tel proze isi. Isi Sesel, sak roupi, sak ero ki zot donn nou pour nou servi, nou pou rann kont sak ero. E a sak fwa ki nou'n fer en depans, nou pou montre zot, pour zot kapab valide, pour zot kapab konpran ki zot bezwen kontinyen ed nou pour nou avanse. Lo son kote, Anbasader de Guert in dir ki Sesel pe byen servi led ki i gannyen avek Linyon Eropeen pour realiz son bann proze, led ki i dir pou kontinyen. Il a parlé de la consommation des crédits, effectivement, et de l'utilisation des fonds, de la justification de l'utilisation de ces fonds. Je voudrais dire très sincèrement que nous avons une performance absolument remarquable avec la République des Seychelles Nous sommes à un taux d'absorption qui est de 92 %, donc c'est très proche des 100 % dans ce contexte-là. Notre plan pour 2022 ne s'arrête pas au glacis. Il y a deux autres projets à Praslin qui sont en cours de réalisation. Il y en a un autre à Cascade et un autre à Anse aux Pins. Donc, ben, je vous invite tous déjà à mettre ça dans vos tablettes parce que nous allons bien sûr aller sur place, rencontrer les pêcheurs et mettre en œuvre ces projets. Manm Lasanble Nasyonal Glacis, Regina Esparon, in zwe en rol kle pour akonpli sa proze, enn ki i dir i apresye malgre in pran letan pour realize. Ou konnen, mon pe apresye kanmenm sa bann proze i pe vin dousman, dousman. Nou'n konmans avek sa fouy lapas laba, avek sa miray li menm li ki pou bar en pti pe sa laroul letan i vini. La nou'n ganny nou bazar. Nou annan ankor, nou kontinyen demande nou. Nou annan nou gear store pour bann peser, ki pou fasilit zot avek zot bann store zot bann lekipman. E nou pe osi demande ki a lavenir ki nou ganny nou en gear shop, ki bann peser i a kapab ganny sa fasilite aste zot lanmson lanmenm, ganny zot bann materyo lapes lanmenm la. Konpran mwan? Sa i en demann ki nou ankor pe fer. E parmi sa demann, nou pe osi demande ki si i annan posibilite pour nou ganny en ice plant, parski ozordi nou bann peser i bezwen al Bel Ombre, oubyen anvil, oubyen La Retraite pour zot ganny zot ice. Zisteman, Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, Nicole Elisabeth, in dir ki pour zot arive realiz sa bann proze, zot in bezwen fer serten azisteman dan zot fason fer. Lafason ki nou'n travay depi lannen pase, nou annan en management team ki focus zis lo proze. Nou annan en seksyon proze dan SFA ki nou'n met resours ladan, e osi nou'n fer en komite avek board ki supervise sa travay. Savedir louvraz ganny follow week on week, e nou fer progre dan sa fason la. Proze ki nou annan nouvo pour konmanse, nou annan Larivyer Anglez, pour donn en pti fasilite. Larivyer Anglez en pti pe parey Perseverance. Nou pour La Digue osi. La Digue nou pou, i annan en channel ki nou anvi fer, parey L'Anse La Mouche, pour fer bann bato, ler lanmer i sek, kapab koste pli pre ek bazar, pa bezwen savoy pwason dan pickup. Anse La Mouche, nou'n fini fouy sa channel, la bato i kapab antre pre. Nou annan devlopman en fish market laba, some fishing gears store pour nou donn zot. Savedir zoli fasilite opposite lotel, bor lanmer, e later in fini ganny transfer lo nou. Proze osi pou konmanse sa lannen. Sa proze in kout anviron 354 mil roupi. In pran anviron 5 mwan pour konplete. I pou fasilit anviron 30 peser dan sa distrik ki bokou zot ti pe vann zot pwason obor semen avan sa. Nou pe get li konman en bon fasilite pour nou dan distrik. Nou ti konmans avek en pti lapas, zot in fer en rock hammering, la zot in donn nou en pti bazar, pli tar nou a vin nou gear store. Nou apresye pour ki SFA pe fer pour nou. E mon demande ki nou a servi sa fasilite byen. Avan nou ti met nou pwason en pe obor semen, lo en palet. La nou a gannyen, nou a servi. E mon demann osi en pti fermye ki annan en pti legim, kapab vini met obor, nou a debrouye, konmdir. Sesel i bezwen fer sir ki i annan sistenm e prosedir an plas ki diriz lafason ki sistenm finansyel dan sekter offshore i marse e delivre. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel ek Moris, Vincent Degert, ti dir sa dan en sesyon konsiltasyon ki in fer Zedi bomaten kot lasal konferans STC. Sa in organize par Transparency Initiative Seychelles e fasilite par Island Solutions. Sa in organize pour analiz bann defayans ki egziste dan sekter offshore avek bi amelyor pozisyon Sesel an term konformite avek standar taks Linyon Eropeen. Dan sa sesyon konsiltasyon, ti annan partisipan sorti kot Lotorite Servis Finansyel, FSA, Labank Santral, Unit ki fer lanket finansyel, FIU, ek en asosyasyon prive ki apel Lasosyasyon Servis Finansyel Enternasyonal Sesel, SIFSA. Zot ti'n rankontre pour partaz zot leksperyans e konesans atraver bann analiz e deba lo bann defayans ki annan dan sekter finansyel, espesyalman konsernan offshore. Sa sesyon in organize par Transparency Initiative Seychelles e in pran an kont devlopman ki pe annan dan lemonn finansyel ki'n fer annan en lenpak negativ lo serten zirisdiksyon parey Sesel. Sekter offshore i en sekter ki, dan en serten sans, in ganny byen kritike dan enternasyonalman Sesel in sorti dan Pandora Papers, sorti dan Panama Papers, kot i annan bann sitiasyon kot dimoun rod fason bann konpannyen pour kasyet bann byen, bann assets. E sa i enn bann keksoz ki petet in afekte en pe nou persepsyon koripsyon lendeks, ki nou ti'n kapab fer li pli byen. Se pour sa ki nou, nou pe dir, ben, nou bezwen, nou konman lorganizasyon, nou devret fer resorti sa e rode ki mannyer nou kapab kontinyen ede pour ki pei i ogmant son pozisyon lo lendeks koripsyon. Sa sesyon pe osi fer pour gard bann partisipan azour avek sa ki pe arive dan lemonn finansyel. Sa i apre ki Sesel in sorti lo blacklist Linyon Eropeen, in vin lo grey list, apre ki'n amelyor son rezim taks dan sekter offshore pour fer li anliny avek norm enternasyonal. Nou annan en group konsiltan ki pe travay lo la, i annan bann dimoun avek background legal. Zot pe travay lo la, zot pe regard, reviz bann lalwa, pe regarde bann lalwa ki nou annan, zot pe fer en pe desktop work, parey nou kapab dir. Zot pe konsilte enn par enn a enn bann diferan akter. Me la ozordi nou dir, be petet i enportan ki nou kapab met zot ansanm, dyalog en pti gin, ganny sa enteraksyon antre zot. Sesel pe osi travay lo lezot kriter ki Linyon Eropeen in etabli an sa ki konsern lesanz lenformasyon ki in pa'n kapab zwenn pour li kapab sorti lo sa grey list. On a positive note, parey nou dir, lannen pase, Global Forum in revwar sa ki nou'n fer, sa ki nou annan an plas. OK, nou bann lalwa ki nou'n met an plas, bann prosedir pour enplimant sa bann lalwa ki an plas, e zot in vwar pour dir ki i ase satisfezan. E zot, pour zot, an se moman, zot napa okenn obzeksyon ki nou'n bouz devan e nou kapab ganny en rating pli bon. E once zot in donn nou sa konfor ki wi, Sesel in fer ase, ki'n arive, sa aprouvasyon in ase pour Linyon Eropeen tir nou lo blacklist pour fer nou al lo grey list. Sa grey list, i met ou tanporer li. I en lalis tanporer kot aprezan nou pe esper Global Forum, OECD, vin Sesel, zot ekspekte vini pandan sa next 3 months la, or next 4 months, ki zot pou vin on-site, pou vin vwar si vreman aprezan sa bann lalwa, bann lenplimantasyon nouvo lalwa pe meet zot standar. E once zot vini, zot satisfe, nou ganny sa clearance, then si tou lezot keksoz se parey, byen, nou ava sorti finalman lo sa bann lalis Linyon Eropeen. Lo son par, anbasader Linyon Eropeen pour Sesel ek Moris, Vincent Deguerre, i dir menm si Sesel i annan tou sa bann lalwa, i enportan pour vwar ki lenpak sa i annan e mannyer sekter offshore pe marse. Si i pe swiv tou bann regilasyon enternasyonal ki bezwen pour li fonksyonnen parey i fodre. I think when you look at the recommendations that have been made by the Financial Action Task Force, which is a kind of gendarme that operates in the financial world for that, Seychelles is globally well in conformity with the recommendations that have been made. I think around 35 or even 38 now, a recommendation out of 40 have been met by Seychelles. So in terms of that, the legal framework, the institutions, as I mentioned, Financial Service Commission and so on, they are in place. However, this is not enough. You have to show that the system in place works and delivers on the procedures that are foreseen. Msye Deguerre i osi dir pour fer sir tou keksoz pe mars byen dan sekter offshore isi, Linyon Eropeen pe donn lasistans unit ki fer lanket finansyel, FIU, pour kapab fer lanket ler i ganny rapor lo bann tranzaksyon ki annan soupson lo la, i azir dan en fason efikas. En group zenn ek bann dirizan i zwenn ansanm pour lans en nouvo progranm, sa i Lazenes e Lar, ki'n fer dan en seremoni kot Kenwyn House. Seremoni ti asiste par Prezidan Wavel Ramkalawan, son madanm, serten minis e plizyer o zofisye gouvernman. Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre, in dir ki sa progranm pou donn sipor adisyonnel Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar pour promouvwar e donn akse bann zenn avek diferan progranm lar e kiltir. Performans lanmizik par bann live bands ek ladans tradisyonnel ti parmi bann aktivite egeyan ki ti anim sware louvertir progranm Lar ek Lazenes. Sa progranm in lanse par SNYC, NACC e Creative Seychelles Agency pour ed bann zenn epanouir dan domenn artistik. Sa ti fer Merkredi dan en seremoni kot Kenwin House. Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, in dir ki sa levennman i demontre langazman lenstiti pour travay ansanm pour devlop konpetans bann zenn Seselwa dan tou form lar. Sa progranm Lazenes ek Lar pou donn sipor adisyonnel Lenstiti pour Kiltir dan promosyon e akse avek bann diferan progranm lar e kiltir. Sa progranm pou osi devlop bann kapasite kreatif nou bann zenn e osi ankouraz partisipasyon bann zenn dan bann demars lendistri kreatif. Sa i ava ede adres bann lenfliyans negatif e ankouraz bann zenn pou servi zot letan lib ek letan lwazir dan en fason pli prodiktiv e pozitiv. Ti osi annan performans tel ki sanson e lapoezi par bann zenn byen talante. Mon ganny enspire par bann santer deor, bann santer ki osi ganny enspire par bann lezot santer. E mon dan en band ki mon pe aprann en ta keksoz, mon ganny train. And dan lefitir, mon ti a kontan ariv pli lwen ki sa. Konmdir sanson, nou ava riye, karese, e lanmour ava renyen. An santan, an dansan, nou pou penn, rakonte, e dekor nou fitir an resitan menm poenm. Mon ganny atrakte par lar, sirtou poenm. So, mon pe debout la, as en poet, resit en poenm ozordi. Mon ganny enspire par bann parol. So, apre lenspirasyon, nou met lo papye e i atrakte bokou, i fer leker kontan. John Etienne e Juliette Zelim i de artis profesyonnel, zot donn zot lopinyon lo sa nouvo group Lazenes e Lar. Nou'n ganny dir pour dir lar i en keksoz tre enportan dan sosyete, me i paret mwan pour le moman, nou zenn pa pe ganny edike a sa nivo, sosyete pa pe edik li, pa ni menm pe transmet ek li ase pour li konpran valer lar dan en pei. Mon santi ki annan en keksoz spesyal ozordi. I annan en dinamik, i annan en krwayans, e i annan en rezondet dan tou sa ki'n ganny eksplike. Sa linisyativ, mon war li, i vreman enteresan. E pour en artis, mon krwar ki i ava anmenn bokou pozitivite, akoz la nou war de pilye kot lazenes e lar i pou zwenn kanmarad e hopefully, mon panse ki zot ava kapab tenir e anmenn plis loportinite pour artis. En edmemwar in sinyen par le trwa lazans, setadir SNYC, NACC e Creative Seychelles Agency, pour zot gard zot bon relasyon travay. Avek bann problenm ki Madagaskar pe pas atraver an se moman e avek lapel ki Lakrwa Rouz pe fer pour ed sa pei, i annan plizyer endividi ki zot osi zot pe fer zot bout pour ed sa pei. Nou lekip ti zwenn avek en zabitan Pralen ki toultan pe fer leneseser pour ed sa bann dimoun. Konman enn bann biznes ki fer lo Pralen, Msye Achille Savy i prodwi diferan kalite konfitir lokal ki i vann avek dimoun e osi magazen. Sa zour ki nou ti pe filme, i ti pe fer konfitir bannann, zanmalak ek papay. Swivan lapel ki'n annan pour ed Madagaskar resaman, e osi vizit ki li menm in deza fer Madagaskar, in deside servi sa larzan ki i gannyen atraver sa lavant pour ed bann dimoun Madagaskar. Bon, mon'n vizit Madagaskar pour premye fwa ti an 2011. Mon ti al konman en touris. Mon ti vizit Tana. So, mon ti al laba pour 11 zour. E ler mon sorti kot mon lotel, mon al dan semen, mon war kantite zanfan ki bann orfelen, bann zanfan ki napa ditou paran, ki bann zanfan menm pe okip zanfan, zot sal, i desir ou leker. E toulezour mon ti al dan bann sipermarse, mon ti aste bann drinks pour zot, manze mon donn zot, aste lasoup mon donn zot. Letan mon laba, dapre ler mon vini, mon retourn ankor Madagaskar, mon ti kontinyen fer sa, ed zot. Me apre selman ki mon fer, mon deside, mon dir, pourkwa pa fer en pti keksoz pour raise larzan. La mon pran, mon fer konfitir, e mon fer lezot pti keksoz, pickles, piman, bann zafer. Tou sa bann profi, ler mon fer sa, mon vann e mon anvoy sa larzan Madagaskar pour sa bann zanfan laba. Pour note ki apard Msye Savy, i osi annan bokou dimoun ek lorganizasyon ki fer bann kontribisyon ek donasyon atraver Lakrwa Rouz Sesel pour ed bann dimoun Madagaskar ki bokou zot sitiasyon in agrave avek pandemik COVID-19. Honoré Saindina e Christian Ramarakoto Moise i de Malgas ki pe travay isi pandan sa dernyen 5 an. Zot travay lo laferm Msye Basil Hoareau Côte d'Or. Zot dir ki zot pa ankor al vakans dan zot pei akoz sitiasyon COVID-19. Lavi Madagaskar en pe konplike. E mon osi konmans okipe mon fanmir. Et je vais améliorer la vie de mon foyer, de mon famille, konmsa, wi. Ki mannyer ou pe war sitiasyon Madagaskar? Sa sitiasyon Madagaskar, petet depan dimoun, depan personn, akoz an zeneral en pe difisil, en pe konplike. Normalman, sak ane, oubyen sak 2 zane konmsa. Me selman akoz COVID, nou annan problenm vol, pa kapab ale konmela. Me si laeropor ouver Madagaskar, mon deside ale kote lafanmir ankor. I ankor en pe kritik akoz tou bann katastrof natirel, tanzantan i vini, tro souvan. La konmela, lavi pa tro fasil laba. Ganny nouvel, akoz la avek teknolozi la, aktyelman, napa problenm pour ganny nouvel. Toulezour kapab koze. Tou bon zes, mon krwar, letan ou an difikilte, pei an difikilte, mon krwar i bon keksoz si dimoun i kapab vin ede, i byen. Antretan, Msye Savy dir ki son plan se pour kontinyen ed bann Malgas ki mannyer i kapab. Mersi pour ki'n swiv bilten laswar e pas en sware agreab. Pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.